Таатта нэһилиэгин Сарыал сынньалаҥ киинэ сылын ахсын ыытар үгэһинэн быйыл эмиэ таҥха киэһэтин тэрийэн ыытта. Жанна Бурмистрова салгыыр. Таҥха күнүнэн мустубут дьону арчылыы арчылаатаҕым буоллун, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин, алларааттан аргыар аргыйбатын. Дом, дом. Инникини тымтыктанан көрүөн, олоҕун салайынарыгар сүбэ-ама ылыан баҕалаах дьон эрдэттэн суруттаран кэллилэр. Быйыл көрбүөччү Анастасия Момскаяны, метафорическай хаартынан санааны сааһылыыр психолог Павлина Афанасьеваны, Октябрина Протопопованы уонна хиромант Ирина Григорьеваны ыҥырбыттар. Чопчу дааны эппэтэллэр, ырааҕынан таайтаран таайтара этэллэр. Онтугулар эмиэ сүү курдук хөп. Онотон Дьон кырдьык наһаа хайаан да инникибин билгэлэнэбин диир буолбакка, то хайдара инники санаалаах дьоннор үрдээх элбэх биһиэхэ мусталлар. Ылын аайы элбии тураллар. Горнайтан анаан ыҥырыллан кэлбит ытыс сурааһыннарынан ааҕар, хиромантиянан сүрбэччэ сыл устата дьарыктанар Ирина Степановна дьон бу дьаҥ кэмигэр биир үксүн бизнес туһунан долгуйан кэлиилэрэ элбээбитин бэлиэтиир. Итиэннэ үгүс хааччаҕы үөскэппит дьаҥ-дьаһах кэмэ хаһан бүтүөҕүн сураһалларын этэр. Дьоннор ордук тугу ыйыталлар? Тоҕо биһиэхэ оҕо кэнники аҕыйах төрүүр буолланый диэн ыйыталлар, тоҕо уолаттар кэлбэттэрий диэн уонна ыйыталлар, тоҕо биһи кыргыттарбыт оҕотоҕун кырдьалларый диэн оннук буолан эрэр диэн онно чуба сүбэлэр бэриллиэхтээхтэр хайаан да бэриллиэхтээх маннык диэн ону биһи хайдах гынабытый диэн хайдах уларытабытый диэн сэ ол уларытар туһунан наһаа үчүгэйдик сүбэлиир хироман оттон биллэн турар дьон оннукка тардыһар Олох сүбэ үчүгэй чахчы туһалаах сүбэлэр баар буолуохтаахтар. Олох конкретно этиэхтээххин. Бу маннык буоллаҕына тохтуоҕун сөп диэнэ. Бу курдук чараас эйгэни кытта алтыһыннарар таҥха киэһэтигэр дьон мунаарар ыйытыытыгар хоруй ылан тарҕаста. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.